Selamat siang. Salam sejahtera untuk kita semua. Salama' sitammu mali' lako mintu' lindo mairi' tu rampo pada-pada ma'rokko ba'tu sipakatana lan te lu ba'ba malusen tarampak ma'oi mata. Bendanna nakkele anak kampona inde to mendulu sau lampo-lampo sangbuku kada mali' lu lako karampoanta ba'tu pa'tunduanta sola nasang. Apa dolo jomai la kuparampo sangbuku kada kukua, mekatabe'na' lako inde te bosena tondok pedayungna pentutuan lipu diposonna kadua to ma'parenta tungka sanganna. Tabe' lako tingayo mala'bi'na to dipalullungi sarong bulawan dao mai masuangganna to umparoro bisara lan bisa tonggona. Iamotu pandita tungka sanganna. Mekatabe'na' lako to dipolentenan kada sola pondok panimpuan, iamotu mintu' to paenge' tungka sanganna. Tabe' lako kita sola nasang. La kupo tomatuanna, la kupo kakanna, kupoadinna, tu rampo pada-pada maindung tu tarampak mate-mate. Mekatabe'na' lako anggota dewan, ke denni rampo, la lu diona mai provinsi, la lu diona mai kota, ba'tu kabupaten. Kukua bendanna' parampo sangbuku kada mali', lu dio mai anak kampona inde Indo' Jaka Mali', nene'na Maruli tungka sanganna. Lan sara tatingayo sola nasang. Manassa buda tu pa'tunduan, buda tu bantuan urrampoi keluarga ba'tu anak kampo te to naakabe ampangmo kumampana. Iamoto kikua kurre sumanga' lako Bapak Doktor Alfred Anggui, M.Th., tu rampo ma'pakatana, rampo pamatoto, tanne inde te lu ba'ba malusen, ullendui kadanna Puang Matua. Kurre sumanga' duka lako pendeta jemaat Sa'dan, ba'tu pira-piramo pendeta, tu tontonga rampo, nala katawanna inde te, tu tontong ma'pakilala, ba'tu tontong mengking kabattaran, inde to nalambi' sussa, ba'tu anak kampona inde nene'na Maruli. Kurre sumanga' lako mintu' pa'tondokan, bai pitu tu pa'tondokan untingarai te sara'. Tu rampo duka siguru-guru unjamai te mintu' pengkarangan, na dadi tanii susitu tatiro sola nasang lain. Kurre sumanga' lako mintu' sa'randian, lako mintu' rapu, tu rampo duka ma'rendenan tedong, ba'tu ma'gullian bai, ba'tu pira-piramo. Rampo umpalengan pattangaran duka inde te ba'ba malusen. Anna dipogau' tu sara' ba'tu pirang-pirang pira-piramo ossoranna tu sara' diposara inde te, na sitarru'na sae lako pa'kaburusan. Tang malambe' tu kupokada, kukua ma'kurre sumanga' duka kan lako mintu' keluarga tu rampo jomai ma'rupa-rupa tondok kamambelan, tu rampo duka pada-pada maindun lako inde sulen dio di Tamale. Kurre sumanga' lako anggota dewan, saba' iate tarru'na Nene' Pappa inde te, ba'tu anak kurena inde to mamma'. Bai limai ba'tu annang raka tu menjadi anggota dewan. Apa mungkin denmo tu rampo, susi Papa Resa, den duka pa tu rencana la rampo sia, mintu'-mintu'na to dikurre sumanga' ditimang pole paraya belanna kuasanna Puang, na madokko melo te mai anak ampo. Lan sara' ditingayo inde te buda tu katang palambiranki. Mintu'na to dikua nakita mora sola nasang pasundunni belanna katang palambiranki. Bai pada mato tu sangbuku kada, kada mali' jomai keluarga. Kutampakki kukua, selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada mato. Ya, itulah ungkapan hati dari keluarga na lako tomatuangki, kikua kurre sumanga'. Acara selanjutnya, jamuan kasih. Mungkin keluarga akan menyiapkan dulu. Setelah siap, kami mohon dengan kasih Bapak Pendeta David Tiranda untuk memimpin doa makan setelah siap. Iyo, lako kita keluarga, pitu kan ma'oporan. Mita manambali lan te pantollo lako sangdadianta tamane ma'palao. Iato pa'banian tau meo. Iato ma'bu dali. Lima doi bau mai. Ia to yang bau mai. Angkai te papan lako. Aku mai to mangura. Iyo, banani to pa'tanian. Ia to nanu lulang mai banua, apa mana ada mataro ma pala banua. Batu pesendo nanti biasa dipake. Lako to mangura mi male mi. Langsung pantello, pemirsa. Papanya nih. Ento ketimbana to nanu mo papani. Bawa mai tu papanya mi dolo, ni pasule mora. Weh, male nasang ko mai te pitu kan okoran e. Ta pagi te pantololan e, na kan ni sa jadian kai. Oi, papanya ne. Ya nana ni ko pela-pela, na di pela-pela maka da tani bau sa. Nawakan na iya te. Nainan paramaro iya te. Mintu ko manak tomate mi patamana sang papanya mi mai. Lako pa mi pada di pasudian. Iyo lako kita mintu pitu passaroanan ni male nasang mai ta bagian ni sa jadian ta te pantolo e. Ya, sekilas info. Kalau yang teman kamu kumande dako, lemah palong itu. Jadi ke bisa na agak cepat-cepat tulan. Kemudian nanti kami jelaskan rute yang akan kita lewati. Atau sambil menunggu, kami akan infokan. Ya, tu la diolai dako. La passuki inde te sawe. Samping na lantang tamu. Tamane langan desa, tamane langan Sangkombong, male langan Batu Kianak, kita masuk dari belakang. Tamaludoki mai. Kemudian di Batu Kianak, kita akan istirahat. Rehat kopi. Nanti Om Bapak Edi mungkin ada hal-hal yang perlu disampaikan di atas dari keluarga nanti. Nanti di atas nanti. Bapak Edi nanti. Sesudah itu kita turun dari Tok Batu Kianak, kita lewat Lino. Dari Lino kita turun ke samping lapangan, Rada Palipangan. Baru kendek dio mai kantor camat, tamane taman itu dio mai. Jadi iamo rute la diolai dako to. Jadi sekali lagi sambil kita menunggu makanan dibagikan, disiapkan, kami akan infokan rute yang akan kita lewati nanti. Jadi nanti kita akan keluar lewat samping penerimaan tamu. Sesudah itu kita terus ke atas sampai di Sangkombong lewat kantor polsek, baru naik ke Tok Batu Kiangan. Ketika kita pulang lewat Lino, kemudian turun ke Rada Palipangan, baru masuk ke kantor camat, baru kita lewat dari pintu utama di sebelah kanan atau dari sebelah timur. Jadi kita nanti akan keluar di sebelah barat. Itu beberapa hal yang kami infokan untuk kita ketahui, untuk seluruh keluarga ketahui dengan satu harapan, supaya kita nanti semuanya ikut. Sebab magasa te apa la dibulle langan dako'. Pada siamo ia roda-roda lao. Tetapi ya tentunya kita harapkan semua kita yang hadir, keluarga, panitia dan tujuh kanokoran diharapkan untuk ikut nanti atau tujuh saruan. Bersemangat, yang penting kita bola kita sola nasang. Bapak Ibu yang kekasih, ianna mangkamo dako' tu kande nabagi keluarga lan mai halaman. Sebelum kita makan, kita akan dahului dengan doa makan. Jadi sekali lagi, sebelum kita makan, iyo, kita akan berdoa. Itu masih mesa-mesa lang, mesa ini. Bapak Korean. Korean. Mau ni Korean. Oh, Korean. Iya, dan tambahan informasi, ianta sule do mai Batu Kianak, bai sama cape mo tu rombongan, la lendu'ki' jong Palipangan satu. Jong Rada Palipangan untuk minum kopi, istirahat sebentar. Bersemangat, itu info tambahan. Oke, mantap. Dilaksanakan, mantap. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu. Aduh. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ya. Oke. Dia yang itu. Awas. Panas, panas, panas. Jepri. Dao mai nato lelan dolo te, dai tama pada tama nale dolo. Tana pantan tau. Iyo, to manggarga bulle ratu lana mi kawan ni mo. Demo satu, demo. 41, inan majelis, inan majelis. Beres. Live tu, Tante. Oh, oke. Iya, diparampo lako kita tu to rampo tongkon rombongan keluarga besar Yayasan Kesehatan Gereja Toraja Rumah Sakit Elim Rantepao. Rampo umpatu Bapak Dokter Hendrik Sulo, S.Pd., satu ekor babi. Baik, pada betul. Lako kamu ibu-ibu, umbagi kande inde inanna majelis, tae' pakutiro kandena. Satu, dua, tiga, empat. Oi, Aqua, umbana ni? Masih dua, ini sama ini. Oi, Aqua. Ini tiga, berarti tiga, Pak. Umbala nani nalai? Air Aqua. Lako to mangurang ni ala Aqua. Masing-masing jo lantang anak to mate, ala mani kira ni lagi. Aqua. Ya, sebelum kita menikmati berkat Tuhan, kita akan berdoa dan kami mohon dengan kasih Bapak Pendeta David Tiranda untuk memimpin doa makan. Dengan kasih disilakan. Lan te ada'na ma'paloko la toloi sola mintu' to ma'rapu, mangka dipopengaronto' ullendu'i tu kadanna Puang Matua, na totemo la tatarima tu diona bulaan padang ullendu'i mintu' rapu masussa lan te inan, la umpamatoto'ki' lan te sara' marassanta tingayo. Maikomi ta tontong akure sumanga' lan kapassambayangan, ta massambayang. Kitontong sae tu'tun mati' kalemi Puang, umpengkalaikomi lan kamala'biranmi, Puangna katuoan sia kamateanki. Lan te patiran sangka' palumpunan rapukna inde kipakaboro' sia umpakaboro'kanni. Makalima'na raka lan te umpogau' tu diona ada'na ma'palao, Mangkamo Puang dipopengaronto' ullendu'i tu kadammi tu mangka nasorong taummi. Totemo Puang, la untarimakanni tinilona burana padang ullendu'i mintu' rapu masussa lan te inan. Moi ki lan te a'gan kamasussan apa tontongkan ma'kurre sumanga' mati' kalemi Puang. Moi ki kitarima te diona kande pa'kamaseammi. La umpamatoto'kan, la umpabattakanni. La unnolai te diona sara' lan te allo totemo. Sia la ullingkanni te katuoan pa'kamaseammi. Temmo to Puang, te mai taummi lalu ma'rupa-rupa a'gan katuoanna, kipatauan kumua mikamasei, mipassakke, mipopake te mai taummi o Puang tontong sikamasean, na ma'din duka tontong pada-pada untarimai te diona pa'kamaseammi. Mipataroi tu mintu' passakkemi sia pa'kaboro'mi, lako mintu' rapu sia mintu' taummi, tu la unnala katan lan te lingkana sara' lan te inan, na ma'din dadi marampa' napomala'bi' sangammi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kimassambayang mati' kalemi. Amin. Iyo, kami sampaikan selamat datang Bapak Kepala Dinas Informasi dan Komunikasi bersama rombongan. Kami ucapkan selamat datang di pelataran duka di Tongkonan Kandean. Terima kasih. Sudah, sudah. Makan, guys. Makan siang. Tan, kenapa, Mat, Tan? Ya? Kenapa, Mat? Sana. Itu restoran asal bukur basi dah, bosku. To lunak. Tae' lunak, bosku. Putih dong, ri. Yang ada sekarang itu daging kerbau. Oh, makan. It tastes good. Which one do you prefer? Buffalo meat or pork meat? Oke, baik pemirsa, mungkin sekian dulu untuk live-nya. Kita mau istirahat makan dulu. Jangan itu, jangan.